Ecche punno holabot ekkore tuje dibatte mui bekkuno toppettun di at jur gurinei prarthona gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Gagra Bojjoyonto Bono Bihar, 24 sebor danottom kothin sibor danor mul porbor bego thumot hiju hoda hobar age. Tothagoto Arahat Sommok Sombuddho, tar procharito dhormo, bani jeye pele jeye songhore idot tuli bondona janangor. Buddhore lagot no pei, jare lagot penei, ja hoda suninei, tumi ami 2500 bojor agor Tothagoto Buddhor procharito dhormo janibar, bujibar, palibar ju peye, janibar, bujibatte, palibatte udbuddho oye amar tomar bekkunor porom pujjo Bono Bhantereyo idot tuli bondona janangor. Tomar aujo pangojjonottor punnokhetro nanan sakha Bono Biharot ecche bhikkhu songho, idu obosthanroto bhikkhu songho, tarar proti moitripurno ashirbad, tarar proti kritoggota, ar ei 24 sebor danottom kothin sibor danot ei punno onusthanot Rangamattitun ecche gorba, idu Bihar Porichalona Porishodor sodosyo, sodosyobrindo, ei sagalar moi murubbi, punnarthi upasok upasika, 3 mas dhori bhikkhu songhore sare prottoy dine seba pujo gurinei gelle hoile hoite ecche porjonto ma bonune sogot gumne pedot banne, bap bhei-une pedot banne sogot gumne guri hosto bitto guri arai sudottun habor baneyon, se haboran silenei sibore porinoto gurinei ei madanot danottom kothin sibor dan gurila. Sil lonai, bhabona goranai, dan goranai tomar ja ja punyo olo, ei punyo phol bhag penei muri jeye, baji theye bek gyatigon dugot tole sugi odok, obhabot tole obhab puron ok, suge tole tara suk din din barok. Tumi jara egottor oyo, jara pajjo, onekei mone hone ei no paron, thei no paron. Haro jibonot abot bibot, haro dojarok bidi duk dorot tole. Sini hada jei bekkune nirapod, nirok, sukhomoi jingani lab guri paro. Ei punyor darai, ei jabot ja punyo goccho, ecche ja punyo gorla, ei punyor darai bekkune ayu, bonno, suk, bol, proggai, boliyan onei dhormoto jibon japon gurinei bagi jibonan suge hadok. Porokalo jingani suk gorokkoi, ei punyo ekdin tomare bekkunore nirban suge sugi gorok, sugi paro, ei bor magi dongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Tumi hoito oneke ecchede din tige dhormo onusthanot jog do. Hintu 6 tarik borsabas thum onar por hoite ecche porjonto bhantegune daily 5 ghonta, 6 ghonta boi thei thei hakke uttore, hakke dugine, hakke pugi, hakke pujime, hakke ede, hakke agede gurinei hodokkani iye sire dilak. Tumi ije guriso, tumi kolpona guriso. Tumi jodi ekdin 5 ghonta, 6 ghonta boi thei no paro, bhantegune edok din porjonto uttore dugine, puge, pujime, ede, agede guri guri daily 5 ghonta, 6 ghonta boi thei de, je hosto gotton de hitte, hosto guri de hitte. Je tomatte, je amatte. Ami hi, tumi hi? Ami sara tumi osol, tumi sara ami osol. Te ami tumi jodi thik thei no pari, sale amar jat ho, dhormo ho, dej ho, hene solibo? Ene thebo. Te esenotte amattun bujo puribo de, manuj sohoje noi je ami. Ami tumi je manuj ejje, sohoje noi je. Nischoi ama tomar otit otit jonmor dan gocche punyo, sil pale punyo, bhabona gocche punyo, ma bap buro buri seba gocche punyo age bidai manuj ejje. Tobe manjor moddhe manuj age do. Hanun siguno manuj, bub siguno manuj, adur siguno manuj, leng siguno manuj. Te ami tumiyo manuj. Te tara hitte leng adur elak, bub elak, han elak, ami tumi hitte gom poripunno manuj ecche. Nischoi se leng adur bubbuno tulonai ama tomar barti dano punyo, silo punyo, bhabona gocche punyo age bidai ami tumi gom manuj ecche. Te manuj do ecche ecche, Kristan dhormo guri iye dhormo gorot no jormilong. Musulman dhormo guri iye gorot no jormilong. Hindu dhormo guri iye gorot no jormilong. Jormilonge hudu? Je gorot Buddho dhormo goron, se gorot oi jormiye. Te iye tomar amar obossoi otit otit jonmo jonmantor punyor phol. Tobe durbhagyo, oprotirup desh, jidu dhormo punyo guribatte jeiyo nanan bada bipotti, nanan tuccho tacchillo gora habore sedokke jaga jormiye. Sunotte Borma suri sidu bile siyot bile camp dedon do. Je jaganot tumi dhormo prochar guri se jaganot camp dedon do. Ei obostai. Te pela je dejot, pela je jadot jonmeleyo amar tomar ekkan soubhagyor bisoy olode pujjo Bonobhante dokke Mahapurush lab oye. Je Mahapurush jebhabe ei dhormogan nije jane jane buji ojai mani mani pale palai tar jibonan sukhomoi gocche, sarthok gocche, upolobdhi gocche. Sei Mahapurush amar tomar, amar jadot, amar dejot, amar jagat jonmeye. Iyen amar tomar obossoi otit otit danor punyo, silor punyo, bhabona gocche punyo, ma bap buro buri sor suri seba gocche punyo. Hintu punyo agede oi, onek somoy bor bor manje pugun balen no. Jigun gorib dukke manuj, siguno pugun oi pale do. Onek manjor puo Dhaka, Notre Dame, Residential, omuk so, BF Science College, Adamjee Cantonment College, omuk somuk college-ot pori berai. Hono hitte varsity no thigine, besorkari varsity pori patto. Jigun hoito adamot khedi khawa manuj, hoito binye de, binye hoito gabur gocche goi, sukura hoito gabur guri goi, se manjo pobo hoito varsity chance peye. Te ini hi? Changmai hoide, dabe sige na babe sige. Ei dhormoganor khetreyo jane jane buji jane gorana judo. Ekjone ole phol peye, ekjone ole dukko oye, udukko oye, sendoi gorana judo. Changma hodai hoide, dekke aji, sunye aji. Se hidokke dekke aji, sunye aji. Ekko manuj bile geng huli git bile suno jeyede. Han no dege, hal no suni. Ojotha jeyede, geng huli git suno. Ajibar handa na? Te hoide bile, tumi jekke reng hariba, more ekka hoite. Bekkune reng hari puribak, bekkun juro obak, te tara dagedi hoite bak. Hoite bak gai gai reng hari de, gai gai hijek hari de. Ei onek khetre amar tomar dhormo punyo goranayo, ei se han hal manje dokke oi. Pholona bile phol peye, bile pholona je ei dokke gurinei bile tenga peye, ba ta hettan bile pholli, ba ta bebsan bile pholli, ba ta bile osugottun mukto oye. Obosyo nana hissu oye dene de. Goron, jar phole ui no pele te, o, idukkun tenga diyo, muk gocche goi, som gocche goi, idukkun tenga dan dilo goi, hissu no olo mor. Ei sedokke gora oi. Hintu prokrito dhormo do iyen pem, ei gole pem, se prokrito dhormo no oi. Ami tumi Je ja guribo, se pabo ham guri, punyo ham guri, je ja guribo, senor phol ekdin ebo. Ecche no ok, helle ebo, helle no ok, porsu ebo, porsu no ok, lorsu ebo. Ei je Dagala Boijonto Bono Bihar, hi? Ekhane do ecche biji ekhane do bohut age giyun. Peye peye amar se aojonan, Bonobhante nang, Boijonto Bono Bihar, bohut age do giyo. He? Ikko jedokke ei hiwan, jedokke jak jak mane jaga dino sob manuj, no gocche se pe elak. Eccho, no ejo. Ar sakke edokkani ghor tuli pajjo, no paro. Ecche dabe dabe. Ek huj di huj barade barade. Ecche ekkan heli ekkan gotte gotte edduro lungoi. Edduro ei pajjo de. Te ami ei tomar Gagara Boijonto Bono Bihar loi ekkan nagajol guri. Itte edur darai, ei hiyonor darai bohu kichu noi de ham oye. Bohu sikka adorsho ei hiyonor darai procharito oye. Ebong bortomaneyo Buddho ebong pujjo Bonobhante proti dhoromor rasta siluni ago, senotte ami nagajol guri thei pari, tomar proti obossoi obossoi kritoggo. Te Siuli broto hoda onege sunno, onege mobile-ot hoda joi age, hoito togile bajebo. To thik agede, Siuli broto hoda rojoye Sadon Talukdar. Ei broto pore suneye Bhikkhu Proggalongkar. Soboda sibe tara tomar attiyo lage parapang, no? Te mile ekdin Bonobhantere hotte, "Accha Bhante, mui do boiyot peyonge, je jadot Mahapurush utponno oi, se jat unnoto, sugi, somriddho on. Bonobhante thenei, Bonobhanter moto Mahapurush thenei amar hitte ei doja? Hakke arer, hakke mara her, hakke hala her." Bhantere dejede. Te Bhante tare sadon dage. Sadon dage. Te hoide sadon suni thak. Ikko pet pire gojje manuj. O ma hoda guri poran jebo jebo gottai. Te tar pet pire hobor sune ekjone hobor dora di. Hobor dora di sagodi ekkore jebo jebo obosta oye. Dagedi ikko daru moja age. Se daru moja lega agede ikko buribar thele thele 5 minute ar goi gom oi. Te jehetu sot lega age, te hoito tumi badu por, iye tui koi hei sana. Oiyo pare do, dori pare do. Te se pet pire utte manche hotte, "Oh, oni emba pet pire ikko daru hole, ikko tablet hole, 5 minute ar gom oi di. No pare mui bichche na, mui no hem." Te honna duk pebo? Jibe pet pire gore, se manuccho duk pebo de. Ei hotte Bonobhante hotte tomar se daru mojabo. Se daru mojabo, to daru hele jemon pet pire gocche manuccho pet pire gom odo. Pujjo Bonobhante hodani jodi tumi suni da, tumi sugi somriddho oi patta. Hintu Bonobhantere ami hoibo manje mani. Bonobhante hoda ami hoibo manje dhori. Othocho ecche je jidukko bhante degor, tumi do boyosko manuj. Age hono hale, hono somoy dekko ni, jidukko bhante hono somoy dekko. Bouddho protirup desh betito, ashram betito, hono jagat Bonobhante jidukko sisyo gori tule, hono jagat nei. Hono jagat nei. Te ei hene sombhob oye? Pujjo Bonobhante. Tara hi oi? Tara ada bajei dibile ekko soti sanongo. Aro ekko batti, batti ole motti manuj. Sanongo do haje hobor po. Se batti loi aro ekko manuj bile jaga dijan tara adamot. Bhante hoi diye. Te se batti bile mot thaboyo, tui mor peda hanogo, mor peda hanogo bile hoda hoi. Ui soti sanongore hoi diye. Nijo manuj do, ui peda mone gotte ai, tui hicche no mone gotte ai. Te sorkare ha hoda suni, se batti hoda sunibo na soti sanongo hoda sunibo? O, nijo soti sanongo hoda sunibo. Te jagan side do batti ari di. Mane se battir oi protipokkhore hanogo iye dide di ai. Ei hotta mui olonge soti sanongo, tumi olode batti. Tumi hi hotta Bonobhantere? Tui peda hanogo. Patta no de guri to nije manucche. He? Te hanogo hundi legi dibo? Jehetu tui more de no paro. Adi utar pele no dibo. Ei hotte mui olode Sodi Sanongbo, tui olode batti batti ade. Ete jate Sodi Sanongbo loi batti jate no oi para. Amattun gyan joge bichar bisleson gora obo. Jemon to bhante age. To sigon bhante. Hoito hi hoide? Chakma siyot ge, Chakma iye ai. Wa, siye do mo beibo. Siye amar bagini. Siye agede toma bagini. Agede toma beibo. Ibe toma beibo nei ar. Ibe tomar bagini nei ar. Ikko te dhormo guru. Ikko bek te odolot. Jebe ta isthan jebe odolot, te ta odolot iye guri sa poribo, raga poribo. Tasara nijor mone gurinei je hono ham gorana jidu, se gurinei ekkan prem, se gorana jidu. Ei ye to ami judi eji, hoyto ba ekdin ek bojor di bojor hoyto bojor age, kintu bojor adai noi, bala noi. Hoyto ei mane bichitro noi. Te to kala hoide hele morot, dile morot hoi dibo. Te to hele iye du, gele iye du, o. Aro ibure jodi habore fele pai, je toma adami obo, je toma adami, je hi olode te thebo. Kaje tare sei Sodi Sanongbo dokke hole, te dahanu hole, hodo noi. Tasara yo, bana o bej obo, boyos obo, te te dole solibo, te dole jabo, se hintu noi. Ami judiyo Bono Biharot Sagor Bhante agi, hintu sedokke dokkho, obiggo ebong ekkan protisthan tige pare, rage pare para bhante ami hom. De? Te sigon oleyo, boyos hom oleyo, borsa hom oleyo, more jebabe hoda hoi, jebabe ham gore hoi ba, je motamoti solon soi mui mone gorong ai. Te ekku aje tara peda hano gono obo de. Ta hoda olode ei bhante o bhante je heba. Gaottun he guro de guro de. Obosta do bujo. Te tomare hede tuli sobot gun ne pado dani guri iye goror. Ekko olode baji do tha puribo, tigi do tha puribo. Hene ami tigi thebong, hene bajibo, hene dibe tenga haibong, se no to tha puribo. Ei je tomar jodi no thai, ortho saddo jodi no thai, tumi nijere hene soliba? Tumi jodi nijere soli no paro, tomar mokko posaba hene pale. Ebong tomar songsar jodi tumi thik moto ragei no paro, hi hone hene rokka guriba? Ami agedi tomare sini. Hono ami hono tomar ada noi, bala noi. Bei noi, bei noi, bai noi, bei noi. Tomare sini age. Ta tomar jodi ami sohojogita no pele, ami hene tigi thebong? Tomar jodi sohojogita no pele, ami ei protisthan hene tigi raibong? Ei protisthan hene unnoyon guribo? Aje tomare laibo ebong tomar amare laibo. Ei je agor tulonai onusthan aniyo jothesto dol jakjomokpurno oi. Je mane motamoti agor tulonai bohu unnoto oye hobor. Son bade no holo. Ama hi osukkun? Ekko hum, ekko dabu, othoba dibe dabu. Dabu tohon pela sela, mat pele di, side pele di, hojora pele di. Sibe Buddho mada ugure tuli diye diyo. Ami edo kisore. Tole se iye nei ar. Ebong sorbosso unnoto hi elo? Sorbosso unnoto hi olode Buddho. Somoy je Buddho room-o, dibe bane deba room-o, sibe baranda. Ibu sedokke age ni? Sedokke prai nei. Jothesto iye oye. Jothesto unnoyon oye. Te unnoyon oye de oi. Lega pora dik diye, sikka dik diye, jothesto unnoyon oye. Age ekkan sidi ele, se sidi pore pore goda adam guro pore deno. O? Ikko gore gore matric pass ai pai. Ajolong suron bojor je pass oi je dilo guri. Ai pai gocche se pobo. Ta amatte bile theno jai. Sinde guri se. Tale gore gore ai pai bi pai. Te se pore ra hini no da than gilungi, bini pani hot. Ibe amare hoda je, mone hotte togor hudu. Hoide hoide hapti. A hapti Changma hongor. Ase to mo, obar hoda. Mane ek satti 15 satti se manuj sora. Tale ora duro hocche. Bhante, switch computer Computer gun bhai bare no. Computer loi bare ai, se ei salate CNG. Arekbar asuni bara ekkan farm dilung. Ibe amar togon hudu. Adi boro lo sindi ban. Tale amra bhante honours complete goccho. NGO sari goccho, project di, ekko gari salabot. Tale lega pora jothesto unnoyon oide noi. Unnoyon ole hi obo? Protijogita, bhorti porikket, sagori porikket tigi thebar moto joggota nei. Te settun mui hongotte IA pass guribago, pogune jigune Ekota Varsity, ma boi bap boi pare dudone, no pare Ekota Varsity. Te settun mui hongotte lagibo, varsity lagibo. Doctor, engineer lagibo, MA pass, honours pass lagibo amar. Hintu sigun bekkun noi. Bekkun noi. Jigun Dhaka Varsity jeinei bhorti guri tigi paribakkoi. Jigun Rajshahi Varsity jeinei bhorti guri tigi paribakkoi. Sigun sidu jana usit. Jigun tigi no paribakkoi, sigun sidu no jadok. Edu hure hajar taka hajarai, BA, TA sigi sagai, ado bidde sigi guri guri. Te hille to ami saju ecche di. Te Bangale Chakmai mane je boisommo se hoda tulon bhante uni. Ikko ole gar hodo ikko khelowar goto bojor hon bojor goda Bangladesh sera khelowar nirbachito oi. Ikko sibe nang oi bile badone. Te Bangalune bile khela tara bile bolo pannyo to. Ar tara bolo pannyo na, tara jodi golle tar nang obo. Mithun Marma hoda ekti. Hodo nang pai tar nang dak. Ba. Boro boro khelowar. Dibar na tinbar gol heleyo. Tara ulle dilak, pele dilak. Cricketer-une lokkho lokkho koti koti tenga horoj gotton de. Cricketer-un gotte. Sei cricketer jebakke nagajol guri. Hodo cup khela jadon. Ejon je hali age. Te sigun ole nola bedon, pele no don. Ba degonde hare? Bana awa hiyore. Aro je se mok milibo. Hoto nami dami khelowar, hoto de iye khel elo. Awa se mok milibo, hoto no elam. Sigun, ekka be sob oye, ek bole, bole dilak, edokke obosta. Te amar jen thebar joggota age, jen thebar dabi age amar. Ami to amar Bharotor manuj na. Ami to Thailand manuj, Bangladeshi manuj. Ami to bideshi no hodo. Mor ekkan thebar iye ekkan age. Se mui no parong. O? Te ami to harap mone suriyo duri no pari, thagolo duri no pari. Oso, hanar jone indi jade, undi jade. Ama bag check goron. Gari check gotton. He, thik age. Rong habor uri bohut jone se no gotton, gotton. Tai bole bekkun gorana sini usit. He? Sini hamade usit? Usit to noi. Ye tara goron. Hi? Sigon jat ami. Ei kotha hotte amattun emon guri gori udo puribo, jen tara ulle di no paron. Edok guri. Bile gari ekkan bodol oye. Garigan bodol oye jinissan Bangale sor guri no parer. Changma boi thonne boi mokke sor guri parotte. Sedokke dokkota, joggota matro orjon gora puribo. Ami je tabe ei ole mile ekko harette ole hene ekko morot jodebo. Morot ekko harette ole hene mile jodebo. Tare hene leng marim, tare hene peldim. Bana se dan tai. Ekkan je abiskar gurim, ekkan je banem, ekko je kothin degree lom mui, jibe banani no paron, jibe ama manujot nei, seta mui je pare pare sen je mui chesta gurim, se iccha nei. Amar to bekkuno to meda age, brain age, kintu chesta no thanar karone, hosto no gorar karone ei obosta. Senotte bujo puribo de, ghor ekkan tigi thede gele, accha, Kumilla hon salot ghurnijor onei oi, 1000 gacchun gora ojoni pojjon, gocche pojjon. Te sot todonto committee goton gojje prosasone. Todonto gurinei pelakke je gacchun murot singorani no jai, bana dakke diye singorani, se gacchune muloto madine hoi jeye do, ei uguri pojjonto. Jemon building tulode gele, pach tala, so tala ole mane hi gora pore? 1000 murot foundation diye pore, bridge-un dangor diye pore. Thik sebabe amaro tigi thebatte jeinei, baj thebatte jeinei, sikke ho, dikke ho, lega ho, pora ho, sagori ho, kormo ho, sebabe gora poribo. Pujjo bono hoide noi na. Mui bottoman sob bhikkhu sene bhikkhu, iye no, bhikkhu no. Mui Buddhor somoy sale bhikkhu sene. Buddhore seyong mui. Sariputrore seyong, Moggollanore seyong. Anandore seyong, sigun sale gai gai uccha oi. Ta pore hoide bottoman sigun no seyong. Lega pora gotton, building gotton. Ei senotte tara tododok committee goton guri pelakke, je gacchun murot jeye singorani, se gacchun boi lungi no poron, bangi no poron. Jigun bana singorani hajar dagedi jeye, majini hojeye, ei se gacchun gora iye guri pojjon. Te amaru, te aro hon singorani bile murot no jai. Je saragun tobat guri bejon. Ei se toba singorani bile goda so toba goda oi do. Ei sini bile murot no jai. Sini bile bana dak di jai. Tara toba guri pelakke. Te amaru jate tumi ekka inter-or ajjuri arai bajli gotte bitte ekka hobole jedi. Bana Rajshahi, Sylhet, Khulna, omuk somuk bhorti porikke form puron gotte, sini bhorti porikke di jade. Bana sini gotte ma bappuno 2 lakh, 2.5 lakh tenga horoj on. Bana sot jodi sini tenga horoj on, aro ona porade hudukko tenga, master porade hudukko tenga. Te amar sot tenga horoj guri ora hoibo ma baba. Ei senotte mui mone gorong jigun ekbar dinei tigi paribak sigun dena ucit. Oda tumi so dibar dinei paron de sigun te dena ucit, sidu varsity. Varsity o doctor o engineer o. Bad bagigun edo tu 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 IA, BA, TA guri parai. Ado bidde sigun ucit, din hobor ai. Mane garigan bojong oye sen Bangali sor guri no pare. TV an bojong oye sen Bangali sor guri no pare. Ba motorcycle an bojong oye sen Bangali sor guri no pare. Ba current an bojong oye sen Bangali sor guri no pare. Sen, e sen sor guri pare de, sedokke manuj amar dorkar. Sedokke ole, ta jehetu tara no paron, amare thoga puribo gai o. He, ei sigun ami tigi thei pari na. Aje, mui aja ragem, edu sagor je college obo, school obo, an parapang. Se bana gara college ani je bole no obo. Bana Raojan Boira College ije bole no obo. Bana City University ije bole no obo. Edu sen ije guri garai, poroborti jabot, poroborti habot udo puribo. Protijogita guri garai udo puribo. Jate se iyan jate gori udi. Amar satro satri gunor morot jate sen udi, ui sen hojoli. Ar olode ei mobile ani loi bari guri borbad jer ami. Bana ami noi, sange army police-o sinde bole jigun than. Bek than dei mobile sibi sibi. Te sotro ole tara hele mobile, sotro do hobe mate thang guri mare horo, horo na peba. Hoje tara sotro sugi ano. Te amiyo jigun posa lega pora gotton. Bap ma hedo guri tenga poisa pore sini dar dare ni. Hole do meeting bajje hole do butti edo dijon aro di ma. Mor 50,000 tenga mobile line. Ba mottun 50,000 tenga mobile line. Hole thabe 50,000 tenga hare hor, hoi hor oi. Te sen do loi jar, loi jar, ma boi bap boi hotte hotte guri. Se hi gom hamo lage. Bile ino tara mui private pori. Ino tara mui bile ekkan bidde sigi, sini nei. Bana Facebook, Facebook ei sei gotte gotte. Porasona ekkore seddo jingani gelo. Te seddo hi olo? Bago noi, kumuro noi. Bago olode daro ego daba ekko siget tuli dai hebatto. Kumuro ole ego daba ekko siget tuli dai hebatto. Te hi olo? Bago noi, kumuro noi. Te hi olo? Te nije ekko boja olo. Ma babor boja olo. Somajor boja olo. Edi porana te hai pai bhodro. Habor subor hok, tenga poisa, mobile hok, bek porana te bhodro. Kintu se jogotan tattun nei, sigun te hami no pare. Ei se bujo. Mobile laribo osubide nei. Bebohar guribo osubide nei. Mile ho, morot ho, bhante ho, sramon ho. Bebohar guribo osubide nei. Guri na, ei jugot hoide guri. Kintu se daru dokke bebohar goro. Edokke daru. Osuk bisuk ole daktor idu jei do. Daktor je 15 dinot de, 1 sapta de, 2 mas de, 3 mas de. Se daruni ami ahi, ami egu gorode, bekkani hei ni, hono din noi. Daktor je jebe de, sei hijebe ami daruni hei, daruni hei ami upokrito oi. Thik sebabe mobile-an dine dine noi. Iskulo pora bad dine noi, bank-o pora bad dine noi. Iskulottun hakkon jire puribo, bank-ottun hakkon jire puribo, pate hakkon jire, se somoy ekkana Facebook sadok, Facebook sadok, sadok na o. Te se hi oi? Ta ei je ta hakkon jire pore, se jire ta somoy hadu, se poroborti, te dole dale jai. Opordige, se jodi ta lepora bad dine jodi thai, pora bad dine jodi thai, hena to pora jodi bad dine thai, se tare sagori interview dibo, porikka pass gori dibo, se tare bacche porikka pass gori dibo, se tare ei final porikka pass gori dibo, hono dido noi to, se to bujo puribo. Haje, mui aja ragem, jara satro satri agon, mane satro satri noi, ikko honde, gauje bile dibe iye ek pora dibo noi, isun bej bile aro iye oi. Honde, je amattun, je bujo puribo de. Karon senor dara jodi poribaror osanti sristi oi, senor dara jodi goro ham jodi ebade pori thai, tale nekkottun gom hoda no ebo. Ore senor dara jodi nekko jodi ebade pori thai, mukkottun gom hoda no ebo. Gom hoda no ebo mane koloho sristi ebo. Koloho sristi mane osanti sristi ebo. Osanti mane pap obo. Tole je jagat pap oi, se jagat to suk pebar hoda noi, se jagat santi mongol unnoti obar hoda noi. Se do Facebook se do age, aro game. Ei game boi, mobile game boi, hoto manuj sorbosanto odon, hoto manuj hare biyodot poton, hoto hare hi pokkorani belam mare, hare hi mare odon, hono thik thikana nei. Te se dik diye sotorko obo puribo. Te mui aja ragem, amar tomar sok, han, hola laine, mane jene darai mui duk pem, ama poribarot duk pebong, somajot duk pebong, osanti sristi obo, pap sristi obo, sini jate ami tumi no guri. Je hamonor darai, je hodanar darai, ekotaboddho, ekottor oi thei paribong, bekti sugor obo, poribar sugor obo, somaj sugor obo, jado sugor obo, elaka sugor obo, dejo sugor obo, dejo unnoyon obo, se somosto hamani ami tumi jate guri pari ai de. Te kothin jibonor phol leja bohut suni ejon. Hintu judiyo ho, sigune hoyon, mui ekbar kothin jibon gurinei 30 kolpo tare pai no degongoi. Ekbar kothin jibon gurinei mui edobar Indro raja oyong, Chokroborti raja oyong, hintu tara sroddha bises judo, amar sroddha bises judo. Tara tulonai amar sroddha bises bohu hom, bohu hom oleyo, tar poreo je ami amar je ekkan age do, ei iyot je ekkan sufol age, je ami tumi pebong, se no pei pele amattun hema dena usit obo noi. Mane jodani pele no pei, pujjo bana hoide, tumi je hamo bakko doccho, se bakko ada bodol noi. Mui hoide je bakko dojjong, se bakko thum gojjongoi, amare hoide, tumi je bakko dojjo, se bakko no gojjo, ebong tomare hoide, se bakko no gojjo. 1 mas, 2 mas, 1 bojor, 2 bojor nijedi, ba diyo no suni, hiyo no suni, hiyo okke mui no do, mane bakko ada bodol eri dila. Bakko jodi ada bodol eri do, sekke hi obo? Bakko ebare thei jabo, ebare jodi thei jai, hi tomatte mongol obo? Na toma elakatte mongol obo, na hi obotte mongol obo, na amar dhormo jagotte dejotte mongol obo, hone te mongol obo. Hajei, jenot darai amar mongol oi, unnoti oi, suk oi, somriddhi oi, senoi ami tumi guribongi ai. Te tumi rajniti goro jekke, je tomare hi amar dorkar, te tomattun ajo de sunonge, vote ele vote no dibo honde manuchune ai. Hitte? Vote hure aro ibo namaskar, ta namaskar, hakka namaskar buji. Jekke hono karone ekko daitto botte, ekkan sahajjo te jebak. No sinon sigun. Sen hintu usit noi. Ekdin, ek bage bile se jana. E ma maccho gelo de, e jara tuli aro ekko jara no age na. Ta hotte hi gora pore? Jara tuli gela hombol aro jiya. Dole dale suge sage pudi guri to no pore, jehetu aro iye age. Te tomare sedokke ona uchit. Ebong je tomare laibo, je dol loi gore se dolor proti ekkan than tha uri tomar. Tar pore si Nijor jat, nijor dhormo senu tel laga puribo. Je hono harone hono hissu ole, Bangali hode ekkare hobode je jibo sap, ei je koi bela udu kelo. Bangali hono din hana no lobo. Je lo hana je hono none hana lo keo. Taje ei somosto manuchun je tomar ekkan sagori. So je jebakkun puri fele oi, sen hintu oi no pare. Se jodi oi tale, sen hintu prokrito neta noi. Oi se iye, Narendra Modi jekan uno khomota dicche, ei Meghalaya-ttun jigun BJP agon, sobapoti sompadok bekkun podoteg gocchonde. Oi gohotta bondo guri deo Modi, te tara hodonde ami poille omuk jat, ditiyo amar omuk dhormo, ami titiyo decche di BJP decche, titiyo. Jen titiyo decche sene amare jat dhormo bekkani te bondo guri der, amar hi dorkar hotte se? Ekkore podoteg gocchonde. Hintu ama manujun do jat jadon na dhormo jar, goli jar, koi jar, se jat jare ni. Mo seran thik tele oi, mo bappo thik tele oi. Seno hintu usit noi de, te sen ekka mada raga de. Te ja hok, ei 24 sagor danottom kothin sibor danon, ei tumot 3 mas dhuri bhante ore hoto hotte hotte uri, tumi no hene habiyo, se habarar binimoye, hille hoite ma bon bap bhei une sogot ghum nei, pedot ei ghum nei guri, hoto hotte hotte uri, jen tumi hoto hotte hotte goccho, emni amaru indi undi jade jodi heye kam no sugo indi ja pore, heye kam sugo aro undi ja pore, sedokke obosta. Ebabe gurinei hille hoite ecche din porjonto eta ja tumi kai basonik manosik bhabe dhormo ham goccho, dan goccho, sil loiyo, bhabona goccho, dhormo hoda sunno. Ei goranai ja ja punyo olo, ei punyo phol bhag pinei tomar je somosto geti hale ohale roge soge pori mori jeyondoi, kormor bipoye tara jodi dugot pori thande oi, tomar gocche punyo, tara gocche punyo bhag pinei, dugo jagat to sugo jagat jadok, obab tara obab puron ok, suge tara tara sudin din barok. Ar tumi jara eccho, jara egottor oiyo, onekei mone hone ei no paron, ei no paron. Aro jibonot je abot bibot, parot rog bedi duk dorot thadi oi, sini hadone bekkune nirapode, nirogi, suge sante thei paro. Je sagori goro, dole dale sagori guri paro. Tumi rajniti goro, tumi jate dole sot rajniti guri paro. Jara saj baj gotton, dole dale saj baj gotton. Jara songsar gotton, dole dale songsar guri patton. Jara lepora gotton, dole dale lepora guri patton. Se loge hammo odok, se jaga gore, dogane, hade, hara hoi hoi, gop didi no thenei, hammo onei ayu unnoti guri paro. Ebong se loge loge dhormoto jibon jabon guri paro, dhormoto jibon jabon gurinei bagi jibon suge hadok, porokalo jibone suge rokkoi, ei punyo jate ekdin bekkune porom suk nirbanor odhikari oi paro. Amar dhormor biporjoy dega di, jador biporjoy dega di, osanti dega di, ek hingse resaresi, lobh, manjor monot dega di, ohongkar dega di, ei jabot ja punyo goccho, ei je ja punyo ola, ei punyo darai hingse hingse resaresi, se pappani homi jok, je parone sini homi jok, hutteri, mono hutteri, hano hutteri sini homi jok. Ebabe amar bekkunor monot moitri bhab jagi udok, moitri bhab jagi udinei dhormoto jibon japon gurinei amar dhormor biporjoy jate ami tumi hade pari, ebong amar ei sagalar je osanti, bekkunor moitri bhab jagi udinei jate santi biraj gore, goda Parbotto Chottogramot santi firi jok, goda Bangladeshot santi firi jok, goda biswot santi firi jok, ebong tomar gocche punyo bhag pinei pittimir bek poran poran sugi odok, dugottun mukto odok hone mo hoda thum guri dilung, onusthan thum olo, ette bol song jate bekkune nirapode suge bajite ei bor bainei thum guri dilung. Bhante. Hello. Hello. Sundor guri bhante na bolla. Amar goto hillettun dhori ei onusthanan shuru oye. Orthat ei onusthanan shuru obar agendi prai ami sapta 10 din hoite amar ei somosto iyani jai jukto gora pojje. Ei decoration, lighting, ei somosto iyani amar diya jamor, bishesh guri ama Mohajonpara Jubo Somaj, mui tarare Ontro Biharor upasok upasika tun, toppettun kritoggota janangor, hoito tara no odo, hintu ekkan dol onusthan no olun. Se somare aro amar Champatuli Mahajon Parar je CNG driver agon, tarayo osaddo hosto ojjon, je ekkan dol ranga chik chik gurinei bengor, goto helle ama ma bonuni ben gunnon, se bengoran Champatuli ebong Mahajon Para je ekko CNG driver agon, se CNG driver-uni tara siyan ham guri donnoi, senotte mui tarareyo mo bektigoto tun ebong otro Biharor upasok upasika porisodor toppettun mui kritoggota janangor. Ar mui aja ragangor samnedi aro ami tarare sekke guri nekke punno amot.